Con eso uno... Justo ahora te vas a poner a mear. Chabones. A ver el pitito. Oh. Chabón. ¿Trajiste el mate? ¿Eh? ¿Trajiste el mate? Sí, está en la mochila. Vamos, dale, metele. No te escucho. Igual no pasa nadie. Va. Igual te quería pedir hablar de una cosa antes. Digo, para que no le digas a mamá. Yo necesitaba pedirte unos pesos. Esfuerzo. Fue un pico de estrés. Ah, un pico de estrés. O sea, su diagnóstico es un pico de estrés. Mire, doctor, todas las personas estamos en estrés. Pero el señor lo que le pasó es que se desmayó, se desplomó y está largando agua por todos los poros. Nada de qué alarmarse. Le recomiendo que vaya a su casa y descanse. Nada más que eso. Le voy a indicar un calmante, pero por un ¿Para par mí? de días. ¿Un calmante? Para él. Ah. ¿Está bajo presión últimamente? Ah, muchísima presión de trabajo. No tiene... Doctor, hablemos afuera. Vida, fiebre y acción, porque la vida debe ser gozada, bebida hasta lo amargo, nos ha dado fiebre y delirio. ¡Dinamita!